Nih cara makan anak lakbat yang baru lahir seberapa minggu ya? 2 minggu 1 hari. Bere keju. Ini ya. Dok. Ini makannya jangan pakai nasi goreng liwet. Nasi liwet aja. Kalau pakai nasi goreng nanti goreng. Buah edan. Ini cowok ini. Jawa. Oh, seksaha. Tes DNA can. Cowok ini. Ya. Ya ini yang punyanya ya. Ini yang punya. Yang punya. Ini atuh iya. Pas dipoek. Dapat aku di tuna. Anjing. Modal. Halo, wareg deui. Kebetulan sih nama ieu teh. Minumnya ya ada. Bere jus we, jus kadong-dong. Angkat Dian. Modal atuh Marian gitu kan. Hirup dengan wape. Nih pakai ginian biar gampang susah. Oh, kudu nama sendok garpu aja sendok ieu. Ini ala-ala modern ya. Udah dalain kurang dia lagi. Manuk yang calauk sorangan. Makan sore ya. Halo. Tong tegaan ke manuk mah. Ya sebut. Tuh udah calawakin. Terus nang menu sakit ya setengahnya. Di belakang jam. Tuh cara sorangan. Tuh. Dari Alvin Adam. Jadi keluarga kami Gitu. khususnya orang tua tidak mewariskan harta, tapi lebih Ya, guys. Gitulah caranya. Kayak tuh mana? dalam Alvin and Friends setiap Senin dan Selasa pukul 21 waktu Indonesia Barat. Aing jadi gablok cina itu yenung na manusia aing nyiksa. Guys. Beres. Kesek penting sekali deh ya teh. Waktu nanti bra. Pak. Ya, begitulah. Begitulah.